Yn y gegin, nawr ten, croeso i Catrin, siwr wyt ti? Iawn, diolch, ydw. Nawr ten, mae dy ti y pryd Cinio Nadolig heb gig nawr ten, yn dyfa? Ie, rhywbeth bach neis ar gyfer y llys fwy tawyr. Rhywbeth gallwn ni roi ar y bwrdd a wneud nhw deimlo'n special yn dyfa. A rhywbeth sy'n gallu mynd gyda'r cino traddodiadol yn dyfa. Felly, Wellington neu crwst pwff sydd ni wedi llenwi gyda Madarch, gennin a'r Spigoglys a Chaws Gafr hefyd. A wedyn mae dyn ni grefi lluseuol hefyd. Achos, chymod, rhywbeth bach blasus yn dyfa. Ond mae ti siarad special, wrth gwrs, achos mae ddydd Nadolig. Ddydd Ti siarad beth arbennig gyda ti. Wrth gwrs. Felly, i ni'n mynd i ddechrau nawr yn gynta gyd gyda'r grefi. A wrth gwrs, i gael gymaint o flas mewn i hwn gan bod dim rinwedd y cig yn mewn i fe. Mae eisiau amrywiaeth o lysied yn ni. Nawr, mae dyn ni'r seleri fan hyn. Moron wedi dorri, chymod, dim eisiau, chymod, wedi dorri'n fawr os dim eisiau becso. Cennin, eto mynd i roi blas da. A wedyn... Ti eisiau gormod ofal na ti dorri nhw de? Na, a winwns coch wedyn, a garlleg yn mewn. Wedyn eto dod ar blas eto cryf mewn gyda'r rosemary, fresh. Wedyn ychydig o olew fan hyn mwyn rostio, ynddo fe? Mae shots pa olew? Olew olewydd, os gallu di, a wedyn halen, pipur, a mae hwn yn mynd mewn i'r ffwrn wedyn am ryw 45 munud, 200°C nwy wych, mwyn i fe garmeleiddio a wneud blas da yn barod i'r saws wrth gwrs, yn hwyrach mlaen. Felly ni wedi dechrau'r cam ne, ni'n mynd i anghofio hwnna'n funed, a ni'n mynd i fynd mlaen i'r Wellington nawr nesaf dyn ni. Nawr, wedi bod yn dechrau paratoi'r llenwad yn barod, gan bod y Madarch a'r cennin yn gallu cymryd bach o amser i goginio. Felly mae 'dy fi cennin fan hyn a ryw 500 gram o fadarch chestnut. Nawr fi wedi defnyddio'r rheina eto gan bod fwy o flas yn nhw'n yr rai gwyn. Wedi dorri, wedi cwarteri na gyd mewn ychydig o fenyn. Nawr fi'n mynd i dynnu hwnna bant o'r gres a rhoi hwnna yn y cwlinder fan hyn nawr, gan bod lot o ddŵr yn dod o Madarch. A dyn ni ddim moyn crwst sogi? Na, glib, yn dy fe, chymod, wel, byddai Mary Berry ddim yn offi hwnna. Na, felly mae hwnna fanna, a wedyn y Spigoglys, nawr brynes i bag eto 500 gram, a mae wedi ddod i ddim byd, achos eto eitem arall sydd â lot o ddŵr, yn dy fe. Felly mae hwnna jyst wedyn y gyd wedi wneud fanna, yw rhoi hwnna yn y sosban fan hyn, a mae wedi goginio mewn munud neu ddau. Sut ti'n olew yn byd yn fo? Dim eisiau dim byd, a mae fe'n dod lawr i ddim byd, ond os dim eisiau lot fwy na cwbl o funedau, achos i ni moyn cadw'r lliw hyfryd gwyrdd na arno fe, ynddo fe. Felly mae hwnna i gyd mewn fanna hefyd, a mae eisiau gwasgu nawr... Mae'n gweld cyn i chi wasgu bod y dŵr eisoes yn dripio i lawr. Ie, gwasgu'r dŵr, a allwch chi weld bod lot yn dod eto. Nawr, yn ddelfrydol, mae eisiau chi adael hwn am falle rhyw hanner awr, mwyn i fe oeri ty beth. Ond eto, jyst i wneud... Amser i'r dŵr mynd i limo. Felly, mae hwnna i gyd fanna, gadewon ni hwnna am funed, a felly hefyd yn y llenwad, mae dyn ni teim ffres, so mae hwnna jyst yn cael ei dorri mewn i'r fowlen fan hyn nawr. A chymod, fi'n credu na beth yw'r gyfrinach yw bod rhaid ychwanegu lot o flas yn dyfe i bwyd ar gyfer llys fwy tawyr, dyfe, neu'r gyfrinach. Mewn ffordd, mae e mor rwydd os i ti jyst yn coginio cig yn diwedd. Mae'r blas... A'r blaster, sy'n neud y blas hyfryd. Nawr, chestnut, mae rhain yn cael ei ddefnyddio yn aml iawn yn sy'n Nadolig. Tymor byr, ie, yn y stwffyn yn neis iawn hefyd. Cnau, maen nhw'n neis yn pethau sawrus a melys. Cnau meddal i nhw, byddwn ni'n gweud bod nhw'n blasu'n weddol melys hefyd, ond os chi'n gallu cael rhain, falle gallwch chi roi cnau ffrenig mewn iddo fe. A wedyn, beth arall ni'n mynd i fod yn ychwanegu'r llenwad yw'r Chaws Gafr. Nawr, mae rhyw 150 o Chaws Gafr meddal. Dyw'r croen ddim ar hwn, mae hwn yn feddal, achos i ni moyn hwn i doddi mewn i'r cymysgedd. Nawr, mae hwnna i gyd... Caws Gafr yw e, unwaith eto achos y blas y fe? Y blas, wel, mae e'n mynd i weddi'n dda dy'r blasau, ond dyw pawb ddim yn hoffi Caws Gafr. Felly, naill ai gadle allan, neu falle bydde rhyw fath o gaws glas, chymod, yn neis, neu bri neu rhywbeth fforna yn eitha neis hefyd. Chymod, rhywbeth sy'n mynd i dod i sisio fanna nawr, ynddo fe? Felly, mae'r llenwad yn ni fan hyn nawr i gyd.
A wedyn, na gyd sydd eisiau ni wneud yw cymysgu hwnna, rhoi ychydig o hal yn y pupur, ond mae rhaid ni gofio bod Chaws Gafr yn weddol hallt. So felly fod yn ofalus fyna. A wedyn, mae dy fi darn mawr o glingffilm fan hyn. Y gyd fi wedi wneud yw rhoi heine o glingffilm ar ben i gilydd fan hyn mwyn wneud un darn mawr. A wedyn mae eisiau ni wneud, fel cylinder hir yw 26 cm gyda'r llenwad fan hyn nawr. A oeri hwn yn barod ar gyfer y cam nesaf fyddwn ni'n wneud yn hwyrach mlaen. Felly mae hwn i gyd yn mynd mewn fan hyn nawr fel parsel mawr. Fel yn neis yma fe. Ti hysgu chi bito na fel mae, ysach? Am y gwynt ffordd. Dwi'n dyfalu sy'n ni rapio ni gyd at ei gilydd mwyn i gael ei ddal i siap. Ie, dal i siap. Sy'n mynd i wneud yn rwyddach i ni pryd i ni'n rhoi yn y crwst. Bydd wedi oeri a hefyd bod e'n dal i siap fel fi'n gweud, yn dyfe, t'mod? Achos os ych chi'n mynd i ddechrau rhoi hwnna yn y crwst nawr, mae fe gyd yn mynd i gwmpo allan, chi'n gwybod? Ie, ydy. Felly mae hwnna wedyn yn barod dynnu wedyn ar gyfer y cam nesa, sef y crwst, felly byddwn ni'n dod nôl. So ti roi hwnna yn yr oergell? Yn yr oergell nawr. Cwpl o oriau os gallwch chi'n ddelfrydol. I fod yn onest, mae fe'n lot yn rwyddach i weithio gyda. So chi'n gallu neud yn os o'n gynt siwr fod i tybio, dod allan y bora a cael ymlaen bryd hynny? Yn gwmwys, ne beth nes i ar gyfer yr un sydd yn ni'n barod. Ond byddwch chi'n dod nôl yn hwyrach i ni gael cwblhau'r grefi a i ni lapio'r hwn mewn crwst nawr. Diolch ti, Catrin. Felly welwn ni chi mewn muned. Diolch ti.